Þið það. Ég venjulega bara hef það eitthvað stað. Við erum on, við erum velkomin. Já, halló. Og núna við í topp 4 við Street Fighter 6 eitthvað, og við byrjum með Saltkeisaran vs. Crownless Chief. Mikið rétt. Ég er Gummi Kári og við hliðina með situr hérna Winners Final sjálfur Ingi Þór 18, eða Ingi Þór, eins og betur verið kallað. Halló. Góða kvöldið. Já, en já, þetta er alveg búin að vera svolítið alveg góð bracket hjá okkur, eitthvað. Allt í góðu eitthvað meginn, það held ég nú. Nei. Hello. Og það eru myndir af okkur líka, Next Level Gaming hérna. Okay. Þetta kann ég vel með þetta. Það er hérna meginn. Þarna meginn, já. Hugsaðu bara á mill okkar í plássið og við vísum í plássið á mill okkar. Já. Þetta er gott stöf, sko. Já, en já, núna held ég að ef ég gíska rétt Chief ætlar að vera Sagat núna, hann búinn að vera Zangief, en hann vil prófa eitthvað nýtt við þetta mót, og Saltkeisaran við Lily. Enn og aftur Lily. Og núna þurfum við að sjá hvernig þeim eitthvað gengur með þetta, þú veist ná. Við erum live. Já. Hafa svona one-on-one á Mexico. Chief byrjar á að halda og sóna með Fireballs. En keisarinn er 2R. Og Drive Impact. Drive Impactinu. Klára komboið, misti þróið. Og great. Flott airtrap. Það aðnáð bara ekki give room to breathe. Og Chief kominn í burnout. Nær R2R-inu. Þetta er ekki alveg a góð situation fyrir Chief. Perfect parrið með þróinu. Frábært. En burnoutið er að vera búið. Nær hann að klára? Nei, ok, hann droppaði. Vel gert með DP-ið til enda. Keisarinn tekur fyrstu lótu. Já. Sjáum hvað Chief hefur eitthvað svona comeback. Þetta er gott ná, kannan með það. Chief að spila sónið. Já. Lily. Ok. Counter drive impactið hjá Chief. Nær hann öllum my inn í God. level 3. Æi. Þetta var flott spil, sorry. Já. Þetta tekur 60–70% af lífi, sko. Oh my god. Fer hann í drive impact setupið? Ok, parrið. Zonið. Þetta verður erfitt. One hit kennur. Þólega með þrautir allar vinnur þarna. Chief síndi það. Final round. Lily er svo hérna lágt hitbox á drifið high fireball. Þvílík snill. Chief nær jumpininu en náði ekki að kapitalisa. Hann elskaði að drive rush í grab. Oh my god, the drive impact. Fox fram í næsta postnúmer, krakkar. Og hann nær EX. Hann er komin í the corner. Æi, nei, ekki the TP. Nei, hann fór ekki yfir í level 3, en... Drops the combo! Náði því aftur og keisarinn tekur fyrsta round. Ok. Þið megi horfa. Ok, keisarinn nær þróinu. En í drive impact inn í corner pressure. Ég bara fæ ekki helbyggi til að lóa sig. Ekkert pláss, nær back þróinu, aftur inn í hotni með Chief. Oh my god! Counter drive impactið, aftur, hvað gerir Chief í þessu? Keisarinn er komin í burnout, þannig að hann gæti farið í fireball chips. Hann er ekki að chance að það. Keisarinn nær þróinu. Komið góður. Setti sjálfur sig kannski þarna. Og level 2. Level 2. Ok, inn í loftið. Nær hann að klára? Nei. Hann kláraði það. Hann kláraði að koma út. Æ, nei! Ok, level 2. Keisarinn með gott level 2. One hit could do it! A nice fireball. Það var flott spil. Tiger. Báðu menn að spila footsies, sjá hvað fjallaðin setur. Það sko ekki gefa einhverja Alltaf að býða fyrir einhvern að geta the first move. Wow, ok. Æ, nei.
Nú var ég að spila við Chief áðan, hann var sérstaklega sterkur og annað counter DI, Kaiser er alveg búinn að vera mjög sterkur í þessu mót líka. Mjög svo, báðir að spila hrikalega vel í dag. Já. Ok, burnout, þetta er ekki mjög gott. Æ, nei, hann myndi ekki að fireball. Fullkomið fyrir Kaiser sem hann vantaði. Getur chip out. Náði. Þetta nær hann í chip outið. Ég held að hann var hopp. Já, hann hoppaði. Já, hvort sem hann hefði farið. Já. Við erum komin í 1-1. Ok. Og empty jumpið gerir ekki neitt. Punish. Þetta var flott. Ok. Annað. Chief er komið með gott corner pressure á Kaiser. Ok. Og hann klárað það bóðið. Nei. Wow. Kannski verða að setja upp, ég veit það ekki. EX command grabið. Ok. Gefur hann winstacks líka. Nei. Og hann getur fireball. Hafði gaman ekki sjans til að react to fireballs. Þannig áður líka að spila. Já. Auðvitað hoppar ekki að kongi, það er bara þannig. Nei. Að hoppa við einhvern sem hefur DP er alveg ekki a good move. Já. En Kaiserinn er að hitta vel með þessu komandra. Ok. Kemur inn með parið. Level 2. Ok. Vá, þetta var mikið nefnt. Já, það er the point. Auðvitað kemst. Baiting a DP. Æ, nei, I dropped the combo. Kritiklar. Ok. Þurfti ekki. Kaiserinn með solid bread and butter þarna. Já. Ok, nice fireball. Ég er að fá trade. Flashback þar sem ég var alltaf að reyna að hoppa yfir fireballinu með Chief. Það gekk ekki. Nei. Gerði nokk, þú náði nokkur sinnum. Og gott corner carry hjá honum. Og overheadið inn í Oh my god, this could be it. Nei, hann droppaði þetta. Hann droppaði því. En Kaiserinn er mjög langt stutt frá burnout'i. Ok. Og chippi. Fireball warfare. Komin í 2-1. Jöfull var þetta flott spil. Já. Ok. Og Lúserinn er að vinna í að uppfæra skorið. Ok. Get back over there. Átti D. Er að standa sig hrikalega vel. Já, með drive impact. Það komið 2-1. Já. Ok, það er flott. Já, nú er það 0-1. Þannig kemur það. Þannig að koma. Smá til að hjálpa mig. Það er alltaf. Ok. Náði ekki að DP. Æ. Drive rush throwið er svo rosalega sneaky. Það er svo erfitt að bregðast við þessu. Þessa sinnum. Auðvitað gerum við 3 í röð. Ok, og núna Chief komið í game set point. Match point. Já, match point. Núna, og þannig að bara vinna einu sinni til að advance. Sá ég Kara Deepis það krakkar. Oh my god. Kaiserinn er backthrownið inn í lowið, inn í aftur komandgra. Ok. Hann er deceptively sterkur með þetta helvins komandgra. Ok, náði að break throw. Chief er komin í Nei! Ok. Var þetta setup? Ég veit það ekki, þetta var helviti. Ég hef ekki einhver hugmynd. Ok. Final round. Tiger 9. Night jumpinu, corner carryið. Into level 3. Þetta er svo horfamálverð. Hvað erum við að tala um mikið damage? 70%. Mjög mikið, alveg. Þetta er sjúklega. Og drive rush á wake up. Ok. Harry það drive impactið. Ok. Það var mjög vel gert. Kaiserinn er komin á lokametrana. Hvað gerir Chief? The drive impact a tiger knee. Hann breytti þetta inn í level 3 og hann er low health þannig að gera aðeins meira damage. Já. En Sagat famously er með mikið HP þannig að þetta er stórt. Hvað er setupið? Ok. Hann er með 2 windstacks. Hann getur on-react. Þetta er svo stressandi. Gert. Fyrir frame-trappinu. Já, vel gert hjá báðu players. Báðu spilarar stóðu sem er gjörsamlegu príði hérna. Við ætlum þá í stutta pásu þar til næsta setup fer í gang, er það ekki? Getum við fengið að sjá hvernig brackets
líta út. Já. Það á að vera Igloo og ég sem það næst, held ég. Ég held að það sé rétt. Já. Þannig að við þurfum að fara að fá hérna okkar ástkæra saltkeisara hingað yfir. Held að eitthvað að taka sætið mitt. Ok. Þetta var rosalegt spil, strákar. Já, rosalegt. Tekur það enginn á okkur? Nei. Hvað verið að uppfæra? Við erum bara white noise hérna. Igloo kominn, Ingiþór að fara að yfirgefa mig. Já, ok. Færa sig yfir. Sjáumsættið. Yes, sir. Og nú segi ég eins og ungviðið, fáðu þér sæti. Já, góðan daginn. Já, þetta náttúrulega, þú veist, þegar fólk að spila top tier persónum, maður low tier, sko. Þetta náttúrulega bara, og engar afsakanir, sko. Það engar afsakanir. En þú veist, það bara þannig, þegar spila top, nei, segir maður, hann bara spilaði drullu vel, það var bara fucking gaman, sko. Ég líka ánægð með bara mætinguna, ég ánægð með. Ekki downplaya sjálfa þig, þú varst fucking amazing með drive rush low-end mín og helvítis command-grabin voru svo deceptively sneaky, það var svo erfitt að spotta hvernig gera það? Það voru lightstrings command-grab, nei, hann drive rusher inn í command-grab og wake-up og þú bara einhvern veginn hittir, ég sá ekki eitt einasta failed command-grab. Ég ætla bara að hendi shoutout á Slept-Well sem tók við með 30 líka í gær og ég held að staðan var 28-2, eitthvað í kringum það. Það ég bara rústaði mér, sko, en ég fekk allavega hita upp, sko, Lily. Það var eiginlega eina, sko. Ég var eiginlega ekki búinn að spila almennilega í þessa viku. En ég er mjög ánægð með hvernig þetta var og líka, eins og ég segja, mjög ánægð með bara, mætinguna. Aftur, þú veist, þetta náttúrulega seinasta Street Fighter mótið í einhver tíma núna. En við munum ennþá, sko, þetta alltaf, þið hafið mitt orðið með það að það mun vera, þegar stærri mótið verða, að mun Street Fighter vera þarna. En við ætlum að hætta með allavega regular scheduling á Street Fighter. Það líka allt í lagi að breyta til. Ég sko OG Street Fighter hundur frá því gamla daga. Tala hvað? Hérna inni. Já, fair enough. Ég náttúrulega OG, hvað? Það rángri tölvu. Alveg út í enda. Já. Ég er náttúrulega OG Street Fighter hundur frá því sko Street Fighter 2 þegar ég hérna var í vorskóla. Já, hvað varstu ekki tvítugur eða eitthvað þegar hann kemur út eða eitthvað? Nei, segist. Ég er alveg old man gummi, en ekki alveg það old man. Þetta er erfitt líka fyrir mig og því ég er gamli gallin sko hér. Þú ert unglingur. Ég veit það er gallin sko, þannig að ég get ekki sagt mikið sko. Það eru hérna gauðir sem eru bara 15 ára og eru bara eitthvað, ég var ekki fættur þegar þú varst byrjað að koma í frá. Eins og hana, hvað er hann frá Chile, hann Blas. Já. Jesus. Hann er 15 ára, það taka til Ríu, bara alla sjótáðuna bara rústa. Ég er búinn að vera lengur með konu minni en Blas er búinn að vera til. Og hann er svoleiðis milljón betri en ég í Street Fighter og fólk segir eitthvað, já þetta er nú bara reynsla, já það hefði bara átt að spila meira. Það er bara miklu betri en ég. Ég er að vera að segja, þú náður alltaf drullu langt, þú varst næstuð komin í topp 8, þetta var næstuð búið að vera ég og þú. Já, ég mun elið þig, Ef þú hefði tekið Crownless, en eins og ég segi, þú veist, hann er alltaf að spila top tier sko. Hann er að spila top tier, hann er bara náttúrulega top player, bara í næstu öllum. Hann er ógeðslega góður nefnilega. Algjörlega. Hann alveg, þú veist, ég átti svo erfitt með mörg Fireball duel sem átti þegar ég var að spila Ríu. Ég var ekki að ná inn fyrir, ég var ekki að ná tímasetningunni og fleira. Nei, ég mitt er Ríu maður líka sko, þannig að það er alveg sko, það fór alveg í mig sko, ég er ekki bara að taka Ríu. Ég ætla bara að taka Lily, fuck it. Lily, ég get farið inn. Stóðst þig með príði. En hérna, næst við skulum að tala mig út því ég fótt dottin út. Það ætlum að tala þessum meira ennþá inni, hérna Igloo og Ingiþór. Þetta er, sko, Igloo er ríkjandi konungur í Street Fighter og Ingiþór er bara með top playerunum. Ég held að hann hafi komist í top 3. Fast á hælunum á Igloo lengi vel. Jú, algjörlega sko, hann spila náttúrulega alveg Deadly Manon hérna. Hann er að veifa. Og hérna, þeir gefa thumbs up. Það er bara, þið getum fara að byrja. Þannig að þeir eru hérna mættir félagarnir. Igloo náttúrulega spila líka sko Tekken mjög vel, hann var alveg stóð sem mjög vel í honum nýlega og þessi, en þú veist, Street Fighter er aðleikur, þú veist, það er leikurinn sem hann ríkir í sko. Já. Þannig að við sjáum hérna einmitt að þeir byrja núna, ég hef með keppt á móti Inga áðan, hann er svona einmitt eitt og svona bracket dímonunum mínum sko. Já, ég næ aldrei að vinna hann sko. Ég með einn að tvo svona í lífinu sko, ég þekki það. Og Igloo byrjar á harðri pressu í upphafi, nætt DP-inu. Núi, góður. Kom með corner carry og overheadið inn í take throwið og low fyrir stórt kombo.
Sko þetta er það sem ég held að Ingi er smá erfitt með einmitt sko þessi pressa. Þegar það er bara að vera að pressa á gegn mikið, þá fer hann svona í last resort hlutina en hann er valla komið með sko metir. Bara, og náttúrulega Manu þarf að fá metalíður. Hérna kemur metirinn eins og ég bjóst við. Hann náttúrulega þegar hann fær mikla pressu á sig þá byrjar hann einmitt að lenda í svona. En ég meina að þú sjá þetta. Igloo var ekki að tala hérna bara. Ég var aðeins búinn að hita mig upp hérna daginn og bara leikur eitt flogin í gegn sko. Aðeins segir maðurinn, það eins og hann hefði engu glemt, sko. Ég veit það. Það ekkert málið. Þegar maður komin líka, þegar maður orðinn svona drullu góður, ég held að það sé Grandmaster frekar en High Master. Ok, drive impactið, inn í fyrsta throw. Þannig að ein medalía komin fyrir Ingi þó. Ok, nær parríinu. Sko þetta líka, sjá þetta. Annað. Hann er að reyna að koma sér alltaf út úr þessari pressu. Komið með 3 medalíur. Núna verður grab-gameið hjá Manon mjög scary. Ef hann nær alla leiðin upp í 5 medalíur þá þetta, já, en það er nú ekki mikið HP eftir. Ef hann nær þessari lótu. Flott þetta fekk á því. Nei, drive-impactið ekki alveg á réttu tíma. Fekk á drive-impactinu og corner carry og corner pressuði hjá Igloo sterk. Heppileg vörn hérna. Hún heldur þetta sé ekki verið að droppa þessu, nei. En þetta var fyrsta lóta þannig að hann á ennþá medalíurnar áfram. Ég meina, þú veist, hann er með 3 medalíur, þetta er fín stað til að vera í. Hann er eins og á engan. Þarna, pönnuskánturinn með 3 medalíur, ekki nema 3000% eða 3000 health þarna farið á einu command-grabi. Aftur nær hann inn með overheadinu, en Igloo nær take throwinu. Ætlar hann að spila keep-away? Nei. Hann hefur bara safnað sér nokkrum hérna. Og perfect parry. Flottur. Ok, inn í corner carry. Þetta er það sem ég er að segja, þú veist, þegar hann finnur pressuna þá byrjar hann að nota superinn sín, sko. Sem er mjög gott þarna, hann er mjög góð stað. Ok, Ingi Þór bara að gera eitthvað smá. Nei, level 3 hérna örgulega. Hann er með level 3. En ekki nóg til að drepa. Jú, þetta er víst nóg til að drepa. Já, ok, ég vissi ekki að þetta ráting var til. Þú veist, það er einmitt það. Þegar menn eru byrjað að ná þessum rátingum hérna. Flottur hérna, algjörlega nóg. Líka hann er low health, þannig að það er ekstra með tíma. CA hérna. 2-0 fyrir Igloo. Igloo bara að drífa sig. Hann er eitt fara að spila tekkinu, hann er bara stutt í tekkinu, sko. Ok. Nær command-grabinu, aftur hann ekki. Flott hot þarna! Ég var ekki búist til því. Hann drive rushið og empty jetpaði. Já, hann vissi að Ingi myndi gera eitthvað þar, sko. Þetta var sneaky. Þetta, sko, líka það er með Júri með svo mikið að góðum hlutum til þess að bara fríka fólk út, sko. Hún hefur ekki healthið, en hún hefur öll verkfæri til þess að vera skadvald. 3 metrur ekki sniðast að reyna að fara í down-heavyið. Ekki svona unsafe. Hann er komin á set point hérna, hann er ekki... Match point, eða ekki? Er það set point eða match point? Set point. Set point. Og match point svo sem líka, þetta er náttúrulega þetta match. Já, það er satt. Og aftur reynir Ingi Þór á jumpið, nær ekki og er kallaður út í pönnuskánturinn. Já, alveg að rétta staða þarna með þetta. Feng Shui Engine, kom í gang. Sáum við drive impact pad, full screen drive impact pad. Já. Sjá þetta líka, þú veist, hann er svo góður með þetta líka. Feng Shui Engine, er það nóg? Þarna grípur hann, tekur það 3-0. Breezing through, takk fyrir henn. Glæsilegt. Það er þá bara, Ingi situr þá eftir og Crownless er þá á leiðinni hérna, komið loser final. Ingi, sitt þú. Og byrjum þá bara í næsta leik hérna, loser final. Ég meina, þú veist, þetta var til að bara flögu í gegn. Rosaleg pressa. Já, algjörlega. Það er erfitt að anda þarna inni, sko. Ég held að það sé mitt smá partur sem Ingi á erfitt með er þessi constant pressa, sko. Þá reynir maður að nota þess mikið af resource sem maður getur og þá lendur maður í klandri ef maður er komin í seinasta rándi eða eitthvað að reyna mitt að eiga ekki mikið eftir að resource til þess að geta reyna að gera eitthvað meira í lokin. En Manon er mjög hepp með það náttúrulega, hún hefur medalíurnar sem hún missir ekki. Hún hefur medalíurnar og hún hefur level 1 í sitt sem getur komið út úr ýmsu klandri. Já. Það er ekki level 1, sem að brísa þarna í gegn. En vandinn er að level 1 hennar er parryable. Og þegar hún er parryuð, þá ertu svolítið í klípu því að þú ert komin alveg upp við manneskuna og ert unsafe. Þú vilt líka eiga náttúrulega level 3, sérstaklega þú komið með marga medalíur, sko. Og Ingi held ég hafi aldrei náðu að komast upp í level 3 út af því að það bara... Jú, hann náði ekki level 3 á meðan það var verið að stappa niður. Nei, ég held að hann alltaf... Já, þú veist, hann var alltaf að nálgast það, síðan eitt hann alltaf í 2 eða eitthvað og þá var það. En við sjáum hérna, kannski er hann að fara að standa sig vel hérna gegn Crownless. En Crownless ég held að, þú mann ekki út á seinasta móti að þar seinasta móti þá einmitt tók þetta og Crownless tók það mót einmitt. Heyrðu, hann ætlar
ekkert að fíblast með Sagat, þannig að þetta bara beint í Zangiefinn. Það fer í gífinn sinn. Þetta er fínt. Þetta er það sem ég bjóst við. Náttúrulega ég ætti ekki að segja mikið, ég var náttúrulega líka að spila grappler, en þetta er það sem ég bjóst við að myndi gerast í senunni hérna. Það er bara grapplers í finals. Skýt ekki manni hvað er að gerast. Já, það eru grapplers í finals, sem við erum líka með Igloo sem er röstán maður döðans. Já. Ok, hvernig byrjum við þetta? Þetta er flott! Air to air headbutt inn í air SPD. Þetta er rosa. Og góð vörn þarna. Ingi Þór er með helvíti sterkar drive impact tímasetningar, en Chief er bara komin í gang, Jesus. Ég held að sé líka að, þú veist, ég held að mögulega, þarna, þetta líka, þetta er svo erfitt move að takast við, sérstaklega þegar maður er mikið, eins og ég sjálfur, mikið í drive impactinu. Þetta move er alveg bara suspiciously leiðilegt, sko. Þú flottu komin inn hérna. Sweepið er líka rosalega langt hjá Manon. Nær fyrstu medalíu. Þetta er að fara að segja að hann vantar metar í hérna brálega. Kemst inn í command-grabið, nær er anti-airinu og throw-inu. Grab hérna. Chief komin í hornið. Það sko, málið líka með það er að ég held að hann vilji vera Zangief því hann er náttúrulega með lífi og Manon gerir svo brjálæðislega mikið hérna damage. Hérna, Ingi kominn búinn að jafna þetta. 1-1, fyrsta leik. Það er Trixie virðist vera rosaleg pressa. Akkurat. Og leið og annar aðilinn kemst inn með pressunni eins og núna. Og aftur Ingi með drive impact inn í command-grab, kom með 3 medalíur, perfect parry hjá Chief. Level 2. Ég lendi líka alltaf í þessu, sko. Mér finnst, mér er alltaf bara, já, hann er ekki bara að gera það núna, síðan gera hann alltaf, þegar maður býst ekki við því. Og sjá þessa pressu hérna, level 3, yes! Hann level 3 var. Mér datt í huga að hann myndi henda í level 3 hérna þegar hann hoppaði. Og hann er að chargea upp burnout meterið sinni, þannig að hann verður komið með drive meter það leiti sem þetta er búið. Næstu hug. Gerir sér tilbúinn, passa sig mitt á því. Og lokametrar. Overheadið. Flottur, Ingi tekur fyrsta leik. Heyrðu, þetta lítur bara vel út fyrir Inga. Hann ætlar að reyna að fá hefndina í grandfinalinu. Og nær target komboinu. Ingi Þór hann er að borga reikninga með þessu overheadið. Þetta er rosalegt. Það bara hittir og hittir og hittir einhvern veginn alltaf. Nei, var ekki tilbúin í þetta drive impact. Drive impact í horninu og medalja nr. 2. Ég held að medaljan væri að þarna koma líka, sko. Ég líka, ég var svo blöð. Og nei, hann fór ekki í command grab. Hann herri frekar á standardthrow-in. Og Gíf með Chief með enn annað. Counter DI. Hvað erum við að segja hann til þess að... Nei, erfitt, of mikið plus! Of mikið plus þarna. Hann gerir svo mikið damage. Þetta er rosalegt. Ok, Ingi byrjar á ballettinum. Pressa. Sko, Chief er komið strax út í hop. Og aftur overheadið. Chief tekur R2-ið. Og inn í drive impact standard throwið. Það var þetta beigðan aðeins til þess að við myndum að missa ekki plus, eða vera ekki ómiklu plus. Ingi droppaði komboinu, en Chief tekur R2-ið. Ég segir það, Ingi er að segra í drive impactinu sinu. Hann vil inn í command grabið, 3 medalíur. Þetta þarna líka og þetta sweep er svo langt. Flottur! Heyrðu, ok, þarna hefði ég verið hræddur. Ég hefði búist við einhverju súperi þarna, sko. Þetta var vel spilað. Þetta var vel spilað hjá Gramles að giska á þetta. Rétt gist. Nei, því miður. Ok, reynda parið og... Ok, 4 medalíur. Nú getur maður orðið hræddur hann á. Núna er maður svo sannarlega hræddur. Núna er maður mjög hræddur. Það þarf ekki einu sinni mikið hérna til þess að... En hann er til level 3 eða ekki? Nei, ekki ennþá. Þarna, og ein punish counter! Fuck! Í jump inn í level 3. CA punish counter. Þetta er að fara að vera held ég bara eitthvað 70% eða eitthvað, sko. Hann er ekki sikil í vekk. Þetta var helviti gott. Hvað er setupið? Hann bjóst þarna við superinu. R2-eraði, hann vann R2-erið. Og hann kemur með lariatið. 1-1. Flott, vel spilað. Þetta var rosa vel spilað það. Hvorugur maður gefur einhverja sentimetra eftir. Komin aftur í hotnið, sko. Og Ingi aftur með corner pressure. Nær fyrsta command-grafinu inn í medalíu og fær medalíu. Það er æsingur hér í Next Level Gaming krakkar. Afsakið, og þriðja medalían. Ingi Þór hérna, kemur inn, kominn. Nei, nær ekki. Hann sá, brunning bed. Helje.
geggjað spil. Og aftur! Yes, EX líka, OD líka. Þetta var, og overheadið komið í corner pressure. Ingi þarna, nóg til að gera. Spilað hjá Chief sem nær chip-outinu hann í endan. Það komin eitt leik á undan. Og það er Drive Impact á Drive Impact. Ja. Það er áhorfendur sem farið að kíkja á okkur. Já. Ungir áhorfendur. Þeir eru á leiðinni að koma á mót bráðlega. Ingi þó counteraði Drive pressuna með bara í þarna, núna er Crownless byrjaði að taka þetta hefur 3 partir og stæla á hann hérna. Það hefur verið nóg að gera bara EX eða OD command grab en við skulum aðeins stæla. Við fyrir stundu þar maður að level 3 aðstæðingisins. Já, aðeins til þess að komin í pressuna 2-1 hérna fyrir Crownless Chief. Er hann á leiðinni í Grand Final? Það var ég til í að segja. En það er áhugavert að segja að perfect parrið inn í command grabið auðvitað, komið 2 medaljur. Hann Ingi Þór er búinn að vera on point með Drive Impactin sín. Út allt mótið 3 medaljur. Ok. Vinn í 4. medaljuna. Nóttur drepa, jú, þetta er nóttur drepa, hvað er þetta er meira en nóg, sko. Ég hugsaði bara að En þetta er fyrsta ránd. Já, hann er komið 4 medaljur, skoðum stað. Ef hann nær þeirri 50 þá erum við komin yfir í, sko, meira damage en EX. Nei, hérna OD í SP-víkiri. Ok. Hann er líka að reyna að gera núna hluti til þess að reyna að taka á móti, þú veist, DI-inu. Þegar hann sér hann að gera mjög oft DI. Kom að græna! Nóttur drepa. Hvað gerir hann? Þú sér aðeins aftar. Nei, þetta getur verið klandur hérna. Ingi Þór nær jumpininu. Og Lariatið bjargar deginni hjá Chief aftur. Set point á Crownless Chief. Er hann að leiðinni í Grand Finalið? Eða er Ingi að fara að ná að taka þennan leik? Hann þarf virkilega að reyna að ná þessu. Hún langar virkilega mikið að komast í Grand Finalið aftur. 5. medalinn er komin og þetta var OD. En Chief sá það. Ok, ég hafði rátt fyrir mér. OD SPD gerði meira. Þarna. Level 3. Ég veist það. Það er þetta búist þessu. Jumpin í level 3. Akkurat. Bara, if it ain't broken, don't fix it. Sko, það er náttúrulega auðvitað. Fuck, núna erum við að gróðum stað hérna. Hann á samt ekki level 3 en level 2. Impacted. Ok. Ekki nóttur að drepa. Jú, þetta getur. Nei, ekki nóttur að drepa, en þetta er skeilað mjög mikið þarna. Já. Þetta kemur og Crownless tekur þarna alveg í lokin. Í nail-biter matchi milli Crownless Chief og Ingi Þór. Það er ekkert annað og við förum beint í Grand Finali hérna. Grand Final úrslit. Milli Crownless Chief og Igloo. Yes. Þar sem Chief þyrfti að vinna 2 ef ég er... Jú, passar, við þurfum að ná Crownless þarf náttúrulega að resetta bracketinu. Við höfum ekki séð þetta núna, ég held mögulega að þeir hafi tekið leik áðan, ég man ekki alveg upp á hár. En þeir eru hérna, það var einhver sem kommentaði no way, gaurinn úr Wreck-It Ralph. Ég var ekki bara að taka því núna, takk fyrir það, Kresti. Það passar, Sangi var í Wreck-It Ralph. Það passar. Og ég held með verið sér til mod sem að breytir Sangi í Wreck-It Ralph. Ég er til í það. Alltaf til mod fyrir alveg þó nokkuð mikið að dóti. Alveg fáránlegur nail-biter af matchi sem þetta var. Og Igloo og Crownless Chief eru að koma sér fyrir. Það er engin myndavél í gangi núna. Það er ekki. Og menn eru í setupi. Það er æsingur í gangi hér í Next Level Gaming. Mæli með því að kíkja einn daginn á okkur fyrir við erum. Þetta er ekki bara aðra hverja helgi. Hvernig var það? Hvað? Eru mót aðra hverja helgi eða hverja helgi? Það er, sko, tækna séð er hverja helgi. Það er sem sagt við og Smash félagið erum með, sem sagt, það er sem sagt 1. og 3. helgi mánaðarins, þá er nýðhöggur og síðan er á 4. helgin, eða seinustu helgi mánaðarins, ef skikina verður 5, þá er Sonus Paradise og síðan aðra helgina er yfirleitt hjá þeim alternate platform games, eins og Ravens of Ether og fleira. Já, ég man ekki hvað það hétt, Playstyle Purgatory minni með eitthvað svoleiðis. Þannig að... Ok, það er geggjana. Herru, hérna kemur Sagat komin að núna. Við skulum sjá hvernig hann fer inn í þetta, hvort að hann er að gera eitthvað gegn Igloo mitt, sko. Ég held að hann vildi spila Sagat meira, sko. Sagat er þessi góður.
En ég held að hann greip bara í út því hann nefndi ekki Sagat á móti Banon. Já. En svo þetta eru 2 sónur, annar er mikið röst á hann. En ég meina, range líka hjá Sagat er náttúrulega bara rugglega, sko. Góð byrjun hérna hjá... Sterk byrjun. Igloo kominn bara út í hot og Chief Knight throw-inu. Þetta eru aftur 2 Íslandsmeistararnir á þessari önnini. Nei, góð vörð þetta gegn með þessu hoppi. Og counter DP-ið on point. Igloo Knight kombo startinu sínum. Knight tippy toes, nær lóinu og throw-ið inn í hot. Við erum að tala að þetta er corner to corner í 2 mixarstæðar. Yes sir. Komum hérna ekki alveg nóg til að drepa en það þarf ekki mikið. Leiðileg tímasetning fyrir þetta drive parry. En ég meina hann stóð svo mjög vel. Já. Ég sé alveg að hann geti náð að gera eitthvað hérna mitt á þessu. Þetta er vel spilað hjá báðum. Af því annars erum við. Og hann nær bread and butter kombóinu, pressar Chief út í hotnið. Ok, nær kombóinu, opnar. Og heldur áfram, var þetta frametrack, ég veit það ekki. Nær overheadunum aftur, Chief reyndi að hoppa út. Hérna náttúrulega að drepa. Igloo kemur til fyrsta leik hérna, mjög sigursterkur hérna, langar í Grand Final. Hún langar í hérna 1000 sko. Það er 1000 hérna í prize pool. Það er hverra krónu virði. Er hann farin í Sangifinn? Yes. Gífinn er góður. Já, ég verði að afsaka það, ég hef ekki nógu mikið af skinnum á Gíf. Það var örugglega óánægður með það, hann gæti bara valið venjulegan eða einn annan. Ég skal koma með kreditkortið mitt á næsta mót og við skulum bara borga fyrir þessi skinn sko. Ég vil sjá Robot Mótin er að bara hætta. Þetta verður ekki svo mikið sko. Það verður á næsta ári einhvern tímann þegar eitthvað expansion kemur þá tökum við annan. Þá þurfum við Robot Gíf traktorið. Ég skil þig. Já, allavega við þurfum þá að fá fleiri með Gíf spilara. Til þess að kostnaðurinn make sense sko. Það er sanngjarnt. Ég tek eftir því að Igloo notar Igloo með spekina. Ég borgaði fyrir 6 bars af drive meter og ég ætla að nota 6 bars af drive meter. Flott command grab hérna. Og þetta er SPD hjá Chief. Og hann vel spila hjá Chief. Komin í burnout. Erfiður stað til að vera á gegn Igloo er að vera í burnouti hérna. Klikkað á overheadinu, komin í hotnið og... Nei. Klikkað á dræfumhættinni. Ok. Þannig að líka bara hendi OD, bara DP og klára þetta. Já, það er ekki það. Shitbot. Ok. Punish hérna, with punish. Þólið maður þrautir allar vinnur. Hotnið. Ok. Kemur með Fireball, sagði þau. Gerir ekkert í því. Reyndi lóin og er grappaður. Hvað gerir Chief sem eftir að passa á hann? Nei, hann hoppaði inn í fireballin. Oh my god, ég er ekki búist við að hægt vera að koma hengra þarna í miðinni. Þetta var unsafe. Það er ekki flóknir að það. Og perfect parryið. Vénin einasti, hann náði ekki kappalega svo. Og fer inn í lóið með combo opener. Aftur á lóinu. Hann nota level 3, jú. Inn í level 3. Klárar þetta 2-0 hérna fyrir Igloo. Igloo er bara á einum leik að því að klára mótið. Hefur ekki tapað þetta rándi í... Jú, tapað á hann gegn Crownless. En ég ætla að segja, hann hefur ekki tapað rándi hérna í top 4. Hann er rosalega sterkur. Og báðir spilar að byrja með drive rush inn. En Igloo kemst inn. Nær overheadinu aftur og combo extendar inn í hornið. Chief með beargrabbið. Versta er þetta hérna þegar þeir hendi drive rushu og síðan beargrabb. Því ég hef aldrei nokkuð tíman að bregðast. Það er ekki viðbröð á þessari jörðu sem getur séð þetta komast. Þetta er bara þannig. Ég veist að hann gerir þetta aftur. Ég veit sko, málið er að hann er... Klikka þarna. Chief sýnir okkur enn og aftur. Grab-ríksið á SPD. En það dreif ekki þarna. Set point hjá Igloo. Jú, set point. Erum við upp í 5? Nei, set point. Þetta er bara best of 5. Nær að blokka overheadið inn í combo. Hann er virkilega sterkur hérna. Hann er... Sjá þetta. Aftur. Drive rush extenda kombórum og Chief parjaði. Nú, Feng Shui engine frekar. Það er ekki að reyna að safna upp í level 3. Það er að sína einhver cool combo síðan frekar. Nei! Þetta var intentional whip þarna og... Igloo
á harða hlaupum í gegnum þetta mót. Þetta var bara ótrúlega vel spilað þarna. Igloo tekur þetta enn og aftur seinasta Street Fighter mót í langan tíma sem við ætlum að taka hérna og Igloo þá settur sem Íslandsmeistari í Street Fighter í allavega, ég veit ekki, ríkjandi í allavega nokkra mánuði viðbútt. Ef við ætlum að koma með samlíkingar fyrir þá sem horfa eitthvað á MMA að þá var Tom Aspinall, hann var ríkjandi interim þungavíktameistari í 1,5 ár á meðan John Jones vildi ekki berjast. Ég veit ekki hversu mikið að fólk að fylgjast með MMA sem að spila þessa leikinn. Það mikið af sameiginlegum hlutum í bæði íþróttinni og í bardagi. Já, ég held ég á einhvern tímann sé einhver gera lariat og running bear grab, sko. Kenny Omega og hann Street Fighter spilari. Var það ekki gaurinn sem var í trailerinn? Jú. Já, akkurat. Hann sá hann var með trailerana þarna. Já, season 3. Já, season 3. Sagat þarna alveg rétt. Það Kenny Omega. Já. Hann er pro-wrestler í japansku senunni og hann tekur þátt í öllu gríninu. Hann er mikill meistari. Og spila líka mjög vel Street Fighter. Takk fyrir að horfa. Við byrjum aftur eftir það er svona 1,5 cirka 2 tímar þangað til að við þá byrjar Tekken streamið. En við erum alveg að fara bara að henda okkur áfram. Þannig að þakka öllum sem að fylgdust með. Og við sjáum ykkur. Ég þakka fyrir mig, það er búið að vera alveg ánægj og heiður að fá að koma aftur eftir alltaf og fá að kommenta þetta líka, það er alveg bara amazingly skemmtilegt, ég skemmta mér ótrúlega. Já, bara takk fyrir mætinguna og ég þakka öllum fyrir mætinguna. Leiðilegt að Street Fighter að hætta, þetta er einn leikur sem ég spila, en bara því miður þá ætlum við að taka smá pásu, við ætlum aðeins að rotata hlutum og eitthvað svona. Það er gott líka. Já, en heyrðu, við þakka bara fyrir okkur og við sjáumst bráðlega. Og þar hafið þið það.